2026 bisini TTAADC chongbario Tipra Mothani wngwi batainai 19 Amtoli Gulagati ADC constituency ni candidate Buddha Debbarma thangwi 19 Amtoli Gulagati ADC village ni lukurok bai thangwi malaikha tei lukurok bai koklam salaikha. Bwskangni chongbarino twino lukurok borokni khani kok sakha tei candidate wngwi batainai Buddha Debbarma bo haino lukurokni kaham hamya khwnawi lukurok bai malaikha, lukurokni kokno khwnaikha bo. Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Dopha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Buddha Debbarma long live! Long live, long live! Bubagra ke! Jai! Tipra Motha ke! Jai! TWF ke! Jai! Hingkhe kaisa mane 9ta khe 10ta, ta khe 10 12ta. Tangwi abo bo bwrwichwk rok jokhon chwng amotwi chini androso markani tongphuru, yaba khorop tongnai, androso sini abo khe thei rinai a jaga siyal bai a toso. Ei a vote simi si man sinai borok. BJP to goto election o tharai 2000 ADC nirbachon o oroni Bisu Debbarma bacha phuru 6000 vote maya. Taklai BJP ni tai 3000 vote swmai bari phaikha. Mane bongni vote kwmate kwmate 2 theke 2500 vote mane kosto wngnai taklai borok BJP. Tar mane chwng bai nirbachon o gonotontro o nirbachon khaina nai hwnwi se chwng batai ma tong sio. Chwng miya no kwplai wngkha. Miya no mwsa lai khe chwng. Miya kwplai thangkha sare bishal goro. Miya no sini bijoy misil pai thangkha. Tamni hwnmale democracy ni je rules and regulation o chwng must be rules no abide by ma khaio. Boni bagwi se chwng o je democracy system, je electoral roll, je voting khaimani o system no chwng mani se tabuk chwng election o bataina ma thango. Boni bagwi chwng ang tei kaisa kok rwnai, nokno lama tongbo sus tongnai, yang tei kunu ekta lama pajanai to tongbo, sorok to tong. O lama wngnai, omono omo lama wngnai, thik sopon grohon khai phaimani 2 mas khe 3 mas ni pore kheno ano khunju romani sadi chairman soho, da Sopon soho, o lama tak poino wngya khungnai. Aboni swkang oro rajani murti wngnai. Kintu ang full khai maya phano half phano khaina abole kok rwkha hai se kok. Abo 1-2 mas ni bisingo nangnai. Tai oro tamo tong bazar set oro jora jaga biyang twi rwkha nai di. Biyang twi bazar set biyang twi rwnai. Jaga set bazar set ni bagwi abo bo norok thike tondi. Chwng oro bazar set bo khainai. Teibo chwng porikolpona tongo, chwrairokni bagwi, chini future chwrairokni bagwi, chwng o Roman script rokni bagwi chwng andolon teibo dabi kotor kotor khainai. Tai je mansak bubagra rwnani bagwi chaitugwi tongo, tamo khe bwskango 2028 chwng bubagrano CM swnamna bagwi nokno kok rwinai. Ang kok samano mwthangkha, jotono khulumkha, bubagra ayuk lokthwng, tai taklai bosoro haino hai androso vote rwui bubagra kwplai khaithwng hwnwi ang kok samano mwthangkha. Joto khulumkha. Bosoni prochar, puilano ang tinini o pandani twiphang takhuk okra borom gwnang darano ani kha kaham tei khulumung yapharo. Tei tini oro nokni o panda phai manjak chini Amtwlwi Gulakatini chini prathi ani mister borom gwnang Buddha Debbarma ani sarjoni kha kaham tei chobani chipai yapharo. Tei chini phai manjak kha chini ang babani soman nono khulumung yapharo, tei ani sak salai, tei mwnai song nono bo ani kha kaham bai chobani chibai. Kok khe omono chwng jotono saimano je chini naharmung, je bubagra chwng je thansani choba chini tabuk phano chwng chini je manthai sokha chwng tabuk manya. Chwng kwbangma chwng accord sign je khaimani, je agreement wngmani, tak phano chwng manya kho. Aboni bagwi chwng thansa agi bo wngjak, chwng tabukbo thansa no tongkho. O thansa o teibo chini gwdaliya bo tongkho. Borokno chwng halok kahamni bisingtwi kaham khe bujuklai chwng gana ginini amchaini jotono daitw jotono chwng manlainai. Tabuk jora belai kom wngwi thangkha chini je election period bo. O phagono chwng tini tabuk chwng prathana nai phano chwng manai glak. Tini jora belai kom. Chwng sak sakno chwng bubagrani jotono chwng sainik ni chini daitw nawi chwng samung ma khainai. Ar je jagao chini door to door program, a jaga jotono dole dole chwng manna nanglainai. Hingke chwng asa khlaio o je o amchaio, o bisio prai 1500 ni above je voter tongo, abo chwng 100% chwng manna nangnai. Abo chini norokni sani jotono ang tini o pandani bising koyo, chwng kwbangma vote bai chini prathi no chwng jit khainai tei bubagrano chwng kaisa oroni achievement chwng rohorna nangnai. Agebo chwng kwbangma no vote rinai chini thangnai ex MDC ni rohoro, tabukbo chwng teibo kwbangma khlainai chwng chini vote ni margin bariwi chwng rohorna nangnai. Ang tei bisi kok saya, norok teibo chini prathi ni tei kok kaham khwnana. Aswk.